kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyati ko nam, Lenny, bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Juan Carlos Lakay, isu ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot Lakay? Kung may kanumot agbakasyon ni nanang, tawan ti kadwa na ijabalay, bakit? Di damag ngarod kaya ti mapan iti ayan damarang. Awan parikot iti day talakay. Adamot bakan ti akwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding met adag iti agabalayan. Nabayag met na panawan sipod na udi ang nagkita da. Nga malagip mo ka ti saan daan nagkinaawatan iti, bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamat siguro ti tunggal may sa Lakay. Ay, kaano kay ngagbiyahe ni nanang mo? Inton Lunes to ka, no? Sige, ibagak ka ni nanang tainton Lunes tumat ngagbiyahe. Tapno maminsan laang ngagpasentro ka. Anyate ko na ni nanang. Adda ka di iti paradaan, Lenny, bakit? Asidag ka numatan Lakay. Agrubata nga roten. Gumatang kanto inti basida Anya si dati kahit mo, bakit? Karnilatan. Netalaan? Wan, nayunam tadadanan nga kadwa tayo. Numabalin, 3 kilo ababoy tigatangan. Sige. Agrubata nga roten. Na dapat ipagatang mo, itiks kalata. Ay, unay kalaki, di mo tunlay ni anak ko. Oh, apay ka din nanang. Ada ka di parikot? Apay mo't adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kit di tapno makapagbanding kayo mat nga agabalayan nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo, nanang. Puwat, saan Apolos? Ay, wow. Aging gasamot itakit nasakit tinakamukan kwa na, nanang. Ay, wan. Jak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak ide anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam di yung pa'y lagayam na lipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagrup-rup pa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imbay. Kudamla no asino maday ta Salome. Kusilapan naki din akasta. Di na mangaron pagbagay ti agkusilap ay nawaw. Anya ti konam, nanang? Mabusurak iti day ta katugangam Carlos anak ko. Apay, adda ka diti sa anyo nagkinawatan. Ti kuna na siguraw nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay nananang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo nga adda ti nagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. Nadala ang pagluganak, agawid aklatan. Kasangsangput mo pa'y laang, nanang. Enjoy yung kitdi ati bakasyon mo. Tulungan ka amang idasaritik kanin tayo, nanang. Syaklaangan, Jeric anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wan, nanang. Daman ti salutsudak, nanang. Anya day anak ko. Nakitak da lula itay.
Agkin-kin no silap damat. Anya? Wen, saan da pingagsarita? Api akas dyan, nanang. Ay, kwa anak ko. Ano? Ikanak man kit diti may sa plato dita? Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam dananang tamangan tayon, Carlos Lakay. Wen, bakit? Makan tayo, nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos anak ko. May mayat lata, ano? Agigitan tayo ang mga nanang. Amangan numabuhi si taklang iti panagrup-ru pa day ta sa lume. Jak tuki di matil monti innapoy. Ay nawaw, ni nanang man. Na, iba tiyan naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di ang mabisin ah. Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, itapno ag-enjoy, nanang. Kumaa, ngam kasano ama enjoy ko ngay no adamat day ta sa lume. Ha, ni nanang man. Abalayan sa lume, kunayo mat, Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaan ti kasta. Jak mawatan ti ugali na. Nay dom-dom, mamay. Dananang ngay, Carlos Lakay. Ibat yan tayo kano iday ti kanandalay ni bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolang ta boses mo, Lakay. Amangan numangagmanan ni Jerry katag saludsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan, bakit? Kasano nga rodan day talakay. Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silid-da. Mabusor ka no ni nanang ko, kananang mo. Kastamat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit? Anya nga taaya ti aramidon. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan dagit agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumatangak man iti asukar, Mari Mona. Day talaang, mare. Wen Mare. Ay, Mari Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta, Mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalayo, mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbang da, Mare. Parikot may ngarod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo't, mare. Katwan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on iti panagapada idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo't tanday chay, mare. Mano atawanan tinapalabas. Day tangarod kat, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na, mare. Mala, urayam tigat-gatang, mare, ta isupot ko labiit. Asino tinagluto iti sinigang, Carlos anak ko. Niabalayan nyo, nanang. Nagbuluntaryo nga aming nagluto. Isumat lagayam Ay nawaw. Anyat kahit mo asawa, nana. Isumat lagayam kastoy tiraman na. Saan anaimas? Isublik lang nga tag sidaklatan iti bugko. Aday tamanin, nanang. Kimaro man ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jak ngarod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugko. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya. Datangkan mo to'y inapoy tayaw, lay ni anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numanglag ni abalayan mo. Iso man na napagapaan niyo. Puno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang tingkarga na danaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita, manak ka. Half cooked, tinluto na ngayon na pa. Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam, tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbaetan niyo. Uray saanan. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umot atin luto na ngayon na po. Natangkan. Kasano ka ng day tangay alaman?
Agpaanawa kayo mat anana. Ay saan? Saan nakapaabak iti dayta, bebang? Ha? Inuyaw na tilutok asinigang idinapalabas nga aldaw. Iso asaan amabalain nga agul uli makaklatan. Makapaawang ganas matiag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam dita, bebang. Adda ka din ang ngagmuanagan na sa lumay. Na, apay, ada ka diti daduma a tao ditoy, ajak makita, kanududu atamat lang. Amo malagayam, agsaludsod ka pailaan. Amaw, si kabebang, idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay katuray siya mat ah. Apay ti kunam ka de kayat ka nga agbalen nga abalayan ka. San Apulos? Kaldoray sakmat no mabalin laang tagpili ti abalayan. Na, Anyan ti mapaspasama ko dito, aya? ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Mabalin ka di. Ano aga pa kayo kat adayo? Tapno saan amang nagtapu ko yo? Anyat na pasamak idi awanak nanang. Day taabebang tinangirugi iti apa, Leni anak ko. Ay nawaw, kasta ti pakpakita yu iti apu ko yu. Apay asyak ti pangibagam iti kasta. Kati katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinatangsit, Lula Salome? Ay, kwa, Jeric, apo. Oh, makita yu day ta nanang. Ni Lula Bebang ka diti pagsasalitaan nyo? Ay, isaan mo, Jeric, apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti pa nakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam Bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apo. Ti kumarik ti pagsarsaritaan, may. Ala anak ko, no awanan ti aramidam, mapan ka iti sala. Maturog kan, katni, anya ti orasan, anak ko. Makitam day dyan, nanang. Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, wag pinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kasta pa'y lang ti ipakpakita yu, iti apo ko yu. Ti kunayo pa'y, agbakasyon kayo. Kasano nga'y ama-enjoy yu ti bakasyon yu, no kasta? Ay, pasensya ka, Lenny, anak ko. Pangaasi yu, nanang. Agpaanawa kayo kumamot. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot day di abebang Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namat ni nanang na. Saan anasaya at ti kasta nga aramiden yu? Apay, asan ka pailangang amaturog? Kat Rabin, Lenny, bakit? Kasano ko maamakaturog da tao? Kit inaldaw mo't ti panagap. Dagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kayat na. Awan nagdumaan dala kay. Agpadadalaang amahilig nagpinabason. Anya nga tayo ti aramiden ta, tapno maurmos tayo na. Pinadasta mo't ida akin na sarita. Ngam awan latamat. No paawidin ta nga ida. Abangan mo agbutang da bakit? Amangan no panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsambata no agapad naman na yun. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramiden talakay. Good morning, Lenny, anak. Ay, nawaw. Anyater aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang ang kape. Dakas ka day. Mabalin ka day. Ano agkap-kapiak, di ka makigidgidan. Urayaw mamalpas da tao. Naglawa mo tilamisaan. Wan ngamjak nga rod matilmon ti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Saan kon aparikot dayta?
Na, talaga kalabanan na. Tiko nam kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga agropro pa ak ababaw nan. Kat oray si Kamat, anya ti imbagam kanyak, nalaadak. Kasta gaya ma. Ay, ibatam ti badaw, tano sa ay bungot ka talaga. Ano? Lumaban ka ka magkinaman! Bakit? Agring ka man, bakit? Makatugtulog ak pailaang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka da abigbigatan. Ay nawaw, anya ti kunam? Dananang ta, dagiti agabalayan, agap apatamanan. Dahil iti parakan ka. Di ko lang siguro agpaabak ka. Uray ka ladram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Una yan dagita. Awan lat aramidan dano di agapa. Bayaman, di mo idaanawaan para makita Uray si Kamat Kasanong harod na kinmatin ka tita? Ay na, babakit dan lakay. Amudan ti husto kan saan. Puunay matan no inaldaw nga aganawa ta. Ay na, talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inggoyot ti badok, saan kami kumaan naglaban. Kitain nyo man talaga ngayon, nanang, oh. Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jerry. Sigurado nga adumanan ti saludsud na no nakita na kayong agap-apa. Apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo, aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan niyo. Ngamdidak mo ti pangpangag. Suring aminan ali ni anak ka o. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir muna na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kastangar aramidin nyo. Naimbag pa'y kit di ti ubing atag paanawa. Da kayo ngay. Saanan ama ulit anak ka o. Talaga saanan ang maulit nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matlaang sir-serbiyo ang nagbakasyon ditoy. Taday taagap, pamatyar aramidin nyo. Ay talaga asaanan ang maulit, anak ko. Promise, jak pa'y kaya ti agawid, Lene. Amumag, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, mag-impake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Ay, jakpay kayat ti agawid, anak ko. Kat no dahi tagap apatar aramidin yung agabalayan. Ay, saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kadi? Wan, no kayat mo, kasaritak na balayan sa lume. Or nosan mi ti parikot me iti nagbaitan mi nga agabalayan. Pasensya ka na abalayan sa lume. Uray siya, kaya't kumati agkid daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka na abalayan. Ay, siya nga'y, napakawan na kademat. Ay nabalayan. Agpada tamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawanta. Ay na, agaman naklaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwa. Ay, saanan abalayan, bebang. Nakababain mo't ka? Ay, okay laeng kanyak abalayan. Peace offering kumatan ka Sika ti makambaw. Ay, siya tumot agluto iti pamigat tayo. Nukas na kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nga agasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang aramidan nyo. Inton madamdama, ag-picnic tayo ijay beach.
Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo, Ikariyo lang nga saan kayo nga agap-aba? Ay, saanan talaga, anak ko? Mangrugi ita. Friends kami manun kun abalayan bebang. Ay, nawaw! Sursuruam ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adumanin ti tao iti waiting shed ang malabsan mi kinigardo. Kaslanaw nagmatipang panunutam Elsa bakit? Ay mudo yung timay sa nga ekobag. Tulungan ka lakay. Ay nawaw, itamang pa'y bakit? Makitak ngamin amarigatan ka. Iso at tulungan kan. Saanan bakit? Kabaila ka mat? Agawa am kit dita ni adu ti tao ang makakikita ka datang. No kasta. Kahit naklaang atulungan, kaputa ado ti tao. Kasta ka di bakit? Ay awanan ti adu asao. Mudo yung tamay sa nga ekobag kunak. Kundi ka man agmisuot akasta. No adu ti tao ang makakikita ka data. Ungisan ka muta. Umunakan nga agawid, Gardong. Apay siya ka bakit? Saan ka pa ka nga agawin? Adalaan pa panak. Sa dino. Ay saludsudong maaminan. Dumagasak iti ayan ni Kumari Lili. Pakumusta akla ang ti Kumari. Saan ka di pa mabisay? Ay nawaw, siyempre mabisenak. Isungarod nga umunakan nga agawid tapno makaluto kan. Anya? Una, tapno day tamangan laangan ti aramidak into na agawid adobo ti ilutom iso ti kayat ko asidaan. Mabalin mo't ngayon ton malam amapan ka iti ayan ti kumarin bakit? Ay na, amangan nubisi day ja inton malam. Aywan gayam, adda ti susi iti flower pot nga asidag iti ridaw. Amangan nudi mo manen makita. Sa dino tinagapo, Mari Elsa? Napan kami nakityendakan lakay ko, Mari Lili. Ay, nawaw. Ayan kay nila kay mo, Mare. Diyak mo makita. Imunan ang nagawid, Mare. Anya? Saan kayo ang nagkuyog? Nagkuyog kami, ngam imunan ang nagawid. Tapno adda ti agluto iti pangaldawan mi. Nang runak at awan ni nanang ijebalay. O, di mangan tulaangan ti aramidak, no agawidak, Mare. Tulungam kumamot piman nila kay mo, Mare. Kabailan na day ta, Mare. Unay kan, Mare. Sweet kayo no adda kayo itirwar. Ngam no adda kayo iti unag ti pagtaengan niyo, handar sama nila kay mo. Tangiwat mo, Mare. Amangan no adda ti makangag iti day ta nga ibagbagam. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti tattao ngay. Ay, nawaw. Nakaturog manunday ta, Gardo. Gardo! Agreeing ka man dita! Reda ka bakit? Agreeing ka ta, ado pa'y tinasken ang maaramid. Nakalutak mo't din bakit? Kahit kulang ti aginala. Tag sibugak manin itinatang amula tayong tumalam. Di mo ka di makita tinaurnong amurang tayo, Kahit mo asawan bakit? Anya kumapay. Aglaba ka, Ay nawaw, di lamang balin asikapay lang ti aglaba bakit? Apay ko mga aglaba akit adda kamat.
Apay, agrek-reklamo kan? Ibagam ano na umakan? Saan mo, bakit? Saan nakastati kahit ko asawan? Ibagam no na umakan. Nalakaak mo't akasarsarita ka. Ay, sige. Aglaba nga rutan. Tapos awan ti may ibagam kanyak. Iti malikodan ti balay ti paglabam. Tapno sigurado nga awan ti makakita ken ka. Wag. Si kamot laang ti katawaan da no makita da nga aglablaba ka. Bakit? Agrubata kon. Tibilin ko kan ka ha. Wag. Jak kayat amarabyan ka. Nalawag ka de. Wan, bakit? Amok na itan. Siguradom lang, tatalaga ang makaraman ka kanyak no maamwak nga adamot ti kalukpan nga aramidam. Wan ka di. Siyan, to timangin hanger itimurang tayo alinabaka. Padasam ti marabyan, talaga ang maturog ka di tarwar. Sa anak mo amarabyan, no, awan ti makagapo, bakit? Si Kaki Dimot. Nakitak mit nagkuyog kayo ken bakit pwede namin sa langal daw, paligal daw. Ha? Napan kami nakitsinda para Andres. Nakita amay ti isi mo, pali. Madlaw ang nalagsak ka. Nagasat kalaunan ken bakit mo, pali. Namum lang, pare. Anda tikat mo kasawan, pare. Ko, pare. Awan gayam. Awan tikat ko kasawan. Ada ka diti ilim-limit mo, pare. Anda ka diti ta. Awan mo't kiti, pare. Lipatam lang nga dati imbagak. Ay, nawaw. Sige, pare Andres. Agpatuloy ako. Nasken ang makasibugak adagos, tasan ang mabalin ang marabyanak, pare. Mabitlayan, pare. Ha? Ada ka di pa iti bagam, pare? Kasangay ti kakaiso ng anak, menton Sabado, pare. Umay kayon to, ibagam kin mali Elsa. Kita ama, mapantala ang maki-birthday iti ayan ni kumparen. Ay, nawaw. Wan ka di, bakit? Jak kayat nga agsyat ka manen iti ya. Sigurado nga dati arak, iti bakit? Saan mo't amaliklikan? No adda, masapol nga agsyat ka? Nakababayin mo kin, pare Andres, no saan ang agsyat, bakit? Ay nawaw, saan asyak ti padpadasam si Kagardo? Maminsan lang mo't, bakit? Anya maminsan laang. Pudno mo't. Sa anak to ba, arong marno kasta nga adda ti ayab dasyat. Italaang mo't manan. Sige, agsyat ka, ngam talo lang asyat. Di mo padasan asubrahan, tatalaga ang makaraman ka kanyak no agawit ta. Istrikto ka launay mat iti asawam, Elsa anak ko. Ay nawaw, nasken nga agbalinak nga istrikto nanang. Ang mga lumauman ni Gardaw. Nanang, no saan ko nga istriktuan day taagardo, ay awan lat amukon. Bileb dagiti kalugaran tayaw. Tas sweet kayaw no adda kayo itiruar. Ngam no agawid kayo dito'y balay, awan ti aldaw adi mo pagsasawan nila kay mau. Isungarod adito iti kayat mi apag na edan nanang, taadayo iti kaaruba. Ay kitaam di mo subsobraan anak ko. Amangan no mauma nila kay mau. Amangan kunak no isukat na ka. Mabalin ka diya buludin di paligaldo, mali? Buludan. Ay, bak kumata kumpalit ka. Agsat kami manadwa. No, okay lang ken ka, saanan, pare Andres? Okay akmat lang dito, Kan awan timod kong agsat ita, pare. Ay nawaw, si Kaki Dimot, gardo lakay. Mapan ka, ano kayat mo? Okay lang ang mat kanya. No, kasta, bale. Palubusam ni paligaldo nga agsat kami. Ibagak ka din, no saan nga okay. Ay, nawaw. Agyaman na kalunay, mga Elsa. Awan ti anyaman na, pare Andres. Hey, paligaldo. Anda pala ang tululay, mga tubak dia kali na, pare. Tingtan. Talaga ang nagasat kakin bakit mo, paligaldo. Nakpintas, na anos, pen sweet peken ka. Ay, nawaw. Pale, di nakmitin pa kan ano. Ni bakit mo met ti bambantayam.
Di ka madanagan. Sanda nga italay ni Mali Elsa. Kung ngamin pare. Siya kamit ng dagsat pare. Nabayag mit ng sipod na udi anak sata. Di ka madanagan. Ta ulay mabaltik ka. At damit na kumali ang mga awit at ka. At dapat katugangan pare. Pare, noong mumlaang. Tiyan niya pare. Saan ang mabalin ang mabaltik ka pare? Pinalubusan na kami din ni bakit mo pare. Tangiwat mo pare. Ang mga numangag na tipagsarsiritahan ta. Pinalubusan na klaang agsat. Tada ka pare. Umnagawid kami. Kaasak tumanan na masermonan pare. Amunti kahit asawan ti okay lang kan bakit ko pare. Anya kay DJ, okay lang pare. No okay lang ko na. Ay na, agbutang kan pare. Tadoble meaning ti okay lang kan ko na. Anya! Ay nawaw, ice skin din samot taginatang mo Marilili. Bigbigatan. Atan hangover nila kay kumare. Sinobraan naman ang ti ininom na idi birthday ti anak da pare Andres. Ay nawaw, apay pala ang agimatang ka, Mare. Ay, kaasimot ano baybay ak Mare Elsa? No siyak ti si ka, binaybay akon, Mare. Anya? Iso adyak kayat nga uminom iti arak day taagardong, Mare. Asino ti banban no ganda ang mga sikaso kadakwada no kasta ang mabartak kan mahang-over da. Istrikto ka launay mat kan lakay mo, Mare. Ay wala, Mare. Agtup-tup pulak lang no adda kami iti sangwanan ti adu a tao. Ngam no agawid kami, ay talaga pagsasawa, Mare. Ay, kaasimot nila kay mo, Mare. Sweet ka kan kwa na no adda kayo itiruar. Ngam no agawid kayo pagsasawamat. Ay, kita Mare. Ang mga numauma nila kay Mau. Sa dino ti ayanday taagardo nanang. Madama nga agin ina na, Elsa anak ko. Ay nawaw, no kasta, naturog manan. Nabannog siguro Talaga po iti garden niyo itay anak ko. Awan mo't ti ko na naatarimaanan na tiri daw tayo. Imbagak mo't alansaan na. Saan mo't arash day ta anak ko? Ay nananang talaga ang madadaal day ta ari daw numabaybayan. Kaanun to amalansaan day ta. Ay una yan ti kasta atratum iti asawam anak ko. Pag ginanaam mo iti tao saan aga po tanaanos ni gardo ken kakit abuswam mo? Ha? Tibaga nakit de. Iururay na day ta trabaho kanya. Sa dino ti ayan ti martilyo nanang. Talansaak man langan. Nalansaan mo't gayam tiri daw, Elsa, bakit? Nalpasan na. Awan mo't ti ko na mga aramidom. Di ka agungot, bakit? Makauma ti kasta, gardo. Naturog ak itay, ta nabannog ak nagbunag. Dayta ti paglaingam. Awan lat ibagam no dinabannog ka. Pasensyakan, bakit? Kahit mo kaditag kape, itimplaang kan. Sanan, nagkape kami kin ninanang itayon. Kaguranak ka de. Asino ti saan agumuran o kastalaang Tunggal adda ti ipaaramid ko, nakabumbuntog ka. Pasensyakan, bakit? San lang ngamin ang may sa ti trabaho? Agrik-reklamo ka, Ay, saan ba? Bakit? Saan? Ibagbak lang, tapno saan ka nga agungat? No nauma ka, pumanaw kan. Makauma ti kastangog ugalyam. Pasensyakan iti anak ko, gardo. Siga magayam na lang. Day, agsangsangit ka day. Kuha na lang. Saan mo? Di ka aglibak. Uray di mo aklunan. Madlaw mat. Masaksak kita anak lang kami na lang. Jak mo, napay kastanil sa kanyak. Noda kami terwar, sweet launay kanyak. Noda kami dito balay na lang. Awan ti aldaw asan nak abuggawan. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam di nakmatla ang ipangpangag anak ko. Jak mo, wanya tirumbang aramidak na. Kanayon nga ibagadag iti tao. Anaga sa takin bakit ko. Jak marik na. Anya nga tano, umadayo ka pa'y laang gardaw. Barang iso ti pagnakman ni Elsa.
Sa dino tinapanan ni Gardo, nanang? Apay asap sa pulam, kat pinapanaw mo nga raud. Agnaedan iti kalapaw iti gardenyo. Ay nawaw, apay ka no, nanang? Ay, no amom laeng anak ko. Tian niya manan, nanang. Nakitak ngagsangsangi nila kay Mau. Di ka kadimasyan kinkwana. Anya? Nagsangit ni Gardo, nanang? Oo, at daya mo ti lalaki ngagsangit. Napunuan siguro matan na. Masyan ka kumamot iti asawam, anak ko. Siya ka man lang te pagsalud-sulrak, mali-lili. Anya ti saludsudam, pari Andres. Pudno ka di dyan na damag ko ang nagsina kanuda paligaldo ken mali Elsa. Isumati ko na ninanaminda. Ay nawaw, apya ka no ngay mali. Kat nasaya at damit, edi imay da na kay birthday, di balay. Wan ata aglablabas kanumat ni Mari Elsa. Aglablabis. No addada ka ni Pari Gardo itirwar, sweet da. Ngam no nagawid da, uray la inaldaw abugbog kawan na nila kay na. Aya, isumit talaga ayam akas jay tinakunan ni Paligaldo, hindi nagset kami. Ita, maawata ko, mali. Ayo. Kaasimit gam ni Paligaldo no kas tamale. Bigbing ang melat tantimakan Elsa anak kaw. Sa anak ama kapangan, nanang. Ay nawaw, apay mat. Kailiw ko ti asawak, nanang. Kailiw mo ita, di mo makita dito'y balay. Ngam no adda dito, ikanayon mo may tapagsasawan. May ikaw ak nga rod, nanang. Nairwamak nga iso ti aggagaw iti ka na. Pinapanaw mo. Sa ita, ibaga mamay kawa ka? Saan ka maaw-awatan, anak kaw? Nay, nasapa ka mat, Mari Elsa. Sa dino ti papanam? Iti garden mi, Mari Lili. Ay nawaw, kailiw mo sama nila kay mo, Maray. Wan nga rod, Mari. Maikawa akto pa yun. No apay nga minakas jay ti tratom kenkwa na, Maray. Jak pulos impagarup nga aramidan na ti kasjay, Mari. Adamat rik na nila kay mo amasaktan, ken mapunuan, Maray. Day ti bidot ko, Mari. Iso nga aramidat ti kabaelak ang mga ayaw ken lakay ko. Ay nawaw, anya tan aramidem dito yung garden, Elsa, bakit? Imayak, takailiw kan, Gardo. Anya? Mabalin ka di nga agawit tan ije balay lakay. Maikawa ak ngamin. Maikawa ka talaga tawan ti bugbog kawam. Saan akas ta, lakay? Maikawa ak, taawan ka ang mga sikaso kanya. Pangasim lakay, agawit ta kuman. Magawid ak, gamitin may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon lakay. No kasano ka akasweet kanyak, no data itiruar. Kano ado ti makakitkita ka data. Kasta kumamot iti unag ti pagtangan ta. Bakit? Kanayon ngamin nga ibagadag iti tao ti. Nagasat ka kan bakit mo? Kung gunada. Ngam iti kastangar aramidom, bakit? Jak pulos marik na nagasatak, bakit? Pakawanin naklakay. Ikarik, saanin ang maulit inapasama. Manipod ita, ipariknakan ka anagasat ka, asyak tinaasawam. Ay nawaw! Tratuan tayo anasaya at dagiti asawa tayo. Iti unagman ti pagtaangan wenno iti sangwanan ti adu a tao. Liklikan tayo dagiti akakasakit a balikas. Amabalin a pakasairan ti riknada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.